Dám vám to. Kurva, piča! Daj to sem, Ja dobre. ešte fakt dneska nemám za úlohu. Daj to sem, dobre. Keď si lahneme. No poďte. Poďte. Tam to dá priva už. A láhnuť. Dobre. Tak. Kokot. Počkajte, Žiaľ, kokot. sestričky sa to majú dobre. Ideme si láhnuť. Počkaj, soplák. Sadnúť. Dobre. A uložte si to. Držím. No, že uložte si to. No, syn. No, ideme si láhnuť. Počúvajte, pán Grežďo, počkaj, pán Grežďo, laškáme si, ošetríme oko, dobre? Dobre? No, tak si láhneme. Ja tu nebudem celý deň. Počkaj. Daj mi hlavu dole. Nebudem celý deň. Dobre. Ja neviem, čo mali by one. Daj mu one. Ja nemôžem, keď sa vám bude, on sa odvieže, a keď bude stísať, ho bude aj tak. Už je to hotovo, dobre? No. Peňažky máte, všetko máte, dobre? No, vidíte. Ukážte, utrem vám to očko. Dobre? No. Hotovo. Dobre. No, a leškame, dobre?